neli po abang kanane pen, Ramrong pen, ha Horupathar bojar pensi pen, under pen, lason half pen, pen under pen ipak pak nangpisi, itum aphan laso kene nangpilo si laso Chingthang si nelitum ta ke 1947 along pensi itum ke school dun pangchenglo. Seta halaso ahut keduk alam sima, lamu sipanu kertang puvoiphit seta halaso ahut la aju anarlum ke school dunpo, hala alomso dunpo, anke chainong ta bi nanglang, chainong kebi lok, neli ta, neli ta kene ningkan throksi chainong bidun lang, neli ik atum, neli ik atum abang ke la, neli dun abang, neli ik along bu atum ke ningkan nerkep, ningkan sirkep si chainong kebi loklo. Lapu mas la, hala kuku alam, alamu ke dopikpo apot. Itum apor alam ta do apot, sir. Lasi nangli ante koson pensi nangli political abang ke journey start lo? Tar mane laso la 1940, kene 55 dak Suryojan ME School dunlo. 40, kene 55, anke 57 pen dun masi ako Suryojan ME School thaksak alongsi ako high school dunthulo. High school pen pass apotsi 1963 ningkan matric pass apotsi Golaghat DR College along hana dunlo. College dun lang ma? Ha, DR College dun lang ha Guwahati, Golaghat. Hadak dunlo ke khorosa morosa avelo masi neli pu atum pen chethanlo, kopu lang ma pusi. Neli ha Sukiolai ata LP school ta master kam jutem lang 64 ningkan. Ba 65 ningkan abang haladak Sukiolai ME School bilo, Sukiolai ME School ta master kam klem lang si, chikyon sirkep ne klem masi, neli pu sudet ma chevangjuilo. Chevangjuilo lake 65 ningkan lo. La vangjuilo. Anke dak kene Rongpihem si la neli hem asor pen itum 1965 si dak chepachorlo. Masi neli pu ta so ningkan si chevoijuilo. Masi dak Diphu sakuri chehangdunlo, masi dak SI aka longdunlo, masi Diphu vangjuilo. Dak Diphu vangjuilo. Anke dak la kechoklemdunbomdun, choklemdunbomlo. Amat ningkan 1978 ningkan an. 68 pen 78 ningkan choklemdunbomlo. Amat halaso ahut kene sakuri choklemdunbomsi osomar atum aphan ta chepangreng neli osomar halaso ahut bang phli, bang pho dolo laso ahut. Acha, la pu recho pilo, neli milo. Konatsi chetonglo? School dun rap rap ke. Dak school dun rap Suryojan, kene school dun, high school daksi dun, ma daksi. Nangli tong theklongcheng ma alanglilo? Alangtum ke daksi di Suryojan dokok si neli si vangsi dak ke theklongcheng neli nak le. Oh, nangli theklong pen nong ning dok khang yan ma? Kali ya, sa, kene class 6 pass de ta phi lang lagi ke. Oh, la school la classroom alongsi pu sithi ta chetoktok ma? Kali la classroom ke neli class ma si exam ke nelitum ME dur ke alangtum LP lang ke. Te ko nangli kosonsi theklonglo ni? Neli ketheklong mane neli bihek pen primary kecharli ahut ta lake pho throk daksi nangcharlidun ke. Oh. Ako ihem ta chitibok her ma kedam kevang, kedam kevang ta ke ta chetheklongver ke. Te nangli tong ning dokcheng ma pu alangli le? Nelitum ke labang aso ning chidok la-an la-an pu ke pupedem masi arleng kethe atum abang chingkilo, arleng kethe atum ajat ta chipadon nangji pulo kroidun hoplo. Oh, nangli pi apotsi lang kroidun dap relo? Kroidun dap mane neli ta bihek neli pe aphan asera chinine neli kethi he. Ja neli pe kethi he. Oh. Amat anke dak akha thai avedetlo, amat anke school kedun ta kene kep angdeng longlo, kep arum ke kangni dun ke nithom avelo. Ma neli po krekredet. Neli gram sevika ta interview pidunlo un-unlo. Amat la ta neli dun longle. Te nangli voreng anghoi klemdunde ma? Pi a? Sakuri klemdunde ma? Klem. Kopi abang lo? Teacher ma? Education atum. Six, kene 96 aningkan lake training vacancy. Asi ako 70 la neli sepo engineer amahang kethek June 1 tarik 70 son, neli abang ke April 1 tarik 70 son ke permanent sakuri. Laso ahut 80 toka dorma. Dillai si kethan. Hala Longki Timung EM ahu pu pen than rap lo. Ko-an adormoha ke? Longki Timung ta neli satro. La, non kedobom EM he? 80 toka neli dormoha. Nangli la Longki Timung sir aphan anu heveng longlang ma? Anu ke heveng ve. Chingki mesen ya, osomar atum theksoi. Anu. Mama aphan lo kethan long eh ni? Kethan long eh. Kini osomar do-o seta chiteng ni ik alu neli. Lalo, sitame EM aphan mai ning dolang. Labang ke do. La non EM apiso. Ako achi, ate pichu kithi Kareng. Neli ong riso apiso aphan ta neli student nangsi lo. Oh, nangli student saja lo. Oh. Hala sut ke ante, Diphu Govt College avelang ma? Diphu Govt College dolo. Oh, dolo di. Neli la, kenelo non doctor abang pen, hala Akleng Daniel Timung pu la banghini ahut si neli ke ta chiri pon lik si neli dak pen motor kedun ke. Kedam kevang 10 toka anisi. La, choro parlo ni ani ke jo alangli no. Kedamtang ke neli 15 bosor lo. Oh. Nangta arji ta mepik di, akorjang korji mepikji bon lasi la neli phu, che neli ong abang theklong long ma ning dokha. Nangli theklong abang ning dokha ma, ma koson lo? Itum. Ma nangli ta son. Itum ke than lagi itum magel bang son ali TPT rap pini recommended ni. Oh. Abi. Sithi poto pini recommended pe muk pharna pe recommended ba kore di Dimapur cinema na hente na pa kam itum ke temple. Muthe ta son son lo mo se dia. Hadak personal sudo pon ne hang PM tha pu son son. Te la adam asar ingthur pame ya lo bo. Adam asar mane laso do. Adam asar ingthur me nu da phen me phen neli itum akleng abang jutang chok se masi hatum aphan pachok de si itum ke adam asar ingthur. Ante ong arnam te nangtum serjang abang ko-an lo? Ha? Osomar abang ko-an lo? Osomar bang throk. Oh, ante bang pin. Throk, osomar thom. Te, komat abang lo engineer, chief engineer ta do meng te. Oh, la, doctor ta do. Arloso, pinso atum. Ante ko, la, angton menang thanung tha ke pinso abang ko-an lo, arloso abang ko-an lo? Pinso abang athom. Pinso abang tengsi abang ke, kene, amen si Den, pu masi Den Timur si Daniel pu ilok lo, la Den. Alangli ke pi sakori le? No, no, kene lo, cashier pune, hala block lo. Konat lo lake? Non ham kene bo, Bokolia. Bokolia. Anke laso aphi ke? Laso aphi ke engineer pulo lake doctor. Lake non aphrang dak Diphu lo, Diphu pensi non ha, Phulo. Alangli amen ke? Angel Timung pu. Oh, laso aphi ke? Aphi ke Joel Timung pu ke lake, chief engineer lo ha Guwahati. Kopi abang, kopi a department abang lo engineer? PWD. PWD chief engineer lo? Chief engineer lo dak, keduk. Oh, laso aphi ke? Laso aphi ke arloso so la Bonti pulo. La Bonti, te achor chidin ma chor, bang chibo yulo ha Guwahati la, All India Radio along pu master hu chongdadun bom. Oh, alangliphan ase, chinilo alangliphan ke. Alangli hadak si klembom bo. Klembom laso adun abang, kene arloso so dak vang abang ke, kene Bondona pu lake ha, kene Tezpur kene medical college la medical college along si doctor. Oh. Pen la, laso kebisi abang ke lake, kene Promoda pulo. La BTC along non instructor. Iphu arting thulap lo neli ke. Osomar nanglitum chelang lok pen osomar bang throk. Bang throk ta ek se badhkar ek. Oh. Inut chief engineer, inut doctor, inut instructor, ponsi neli phu arting lap lo. Bo. Netum le pili ba arnam si pi bo arnam ke don rap te. Nangli pi lo, nanglitum, nangli kengri nangchordom lo. Nanglitum kematha mesen, akarma abang mesen, nanglitum keklem dam mesen ajoine si tirim tiram ta nangpangno lo, nanglitum non anta jo achethe ta isi nat lo. Non sarpi sarpo sarhang lo, kekri apor lo, sitame nangtum banghini ta non anta romantic, non anta arje keme, non ta phubong lang. Lapen nanglitum aserjang atum anta bang ha doctor, engineer, chief engineer pen chenglo. Kethe keding amonit atum saidelo. Di? Lasi nanglitum aphan akiru pi pajir. Tangte sir, osomar atum alam ta chingkilo, nangli chor, neli ni lo, nangli recho-pi alam ta chingkilo. Non abang ke politics alam sap chethan nang pading-o nangnelo sir. Politics alam abang ke lapulo. Halaso kene, district council abang 22 jon, aphrang ke 22 jon member. Amat laso redemolition amatsi kene 26 a-seat nangdokoklo. Nangdokoklo ke akimi a-seat abang kene la 22 nombor Sarupathar akimi lo. Amatsi ne ke sakuri klembom ahut Rongpithe dambom amatsi hala rong asor pulo. Kelelo sar nangli la so sakuri abang che-o bon. Ladak MDC nangthunon. Mo EM along doji mene pu. Kopusi long mo ti, ko itum ke kosonsi longthek pu ma pali, itum nangpahaiveji pu amatsi. Hato ma kene rong asor abang amatsi neli abang ke upai ave. Nangliphan abang ke rong asor atumsi nangliphan nangkangvai. Nangkangvailo muthe dan. Party pen nangkangvai kali. Party pen kali. Party neli laso aphi na thu upai ave jokjilo pusi dak Samsing Hanse pensi KAPC pu ako be kethom si ako pene independent candidate si dunlo ladak. Si. Aphi ke kosonlo MDC ke haidun? MDC hailo. La komantu ningkan? Lake kene 78 ningkan do. 70? 8. 70. Ningkan. Mo pen na. Pen ke laso ningkan haidetlo, laso haidet pen ke 70, 80. 80 an abang ke la Khorsing Bey CEM dolo, la Khorsing Bey CEM dolo ma ahut abang ke EM longdunde, aphi laso chera phet Bidya Sing Engleng si ako 81 pen si ako EM longdun longlo education EM. Laso pen ke ningkan hini ne dothu ako si la thu phit si Bidya Sing Engleng aphan ta pasun tutuk, ako Mongol Sing Ingti aphan ta ako dothulang, laphan ta pasun tutuk, si ako hala Khorsing Ingti laso aphan ata CEM dolang, che ni hopta kethom phli ne amu hedak ta EM dodunlang, la ta lang ta sun thutuk. Mane itum abang ke si ahut la chonghongdun nang, da ahut abang CEM si layar, si lar batai tin si sun thutuk le aludun krak le, sun thutuk le dun krak le, so si ekdom dum dum, asal. Ane kopi pi department lo kelongdun ke? Neli la kelongdun chingle ke neli education department lo. Athe neli ASI klem gute khini la, laso apotsi experience do, pen dak kene kechethan apot ne pu kadokave phuri-etlo. Kene Duarbagori puan, kene Duarsalona pen pu gute khini ha Dongka bethe tha ta neli school da, la school ahem, mane ahem kave dopik, lapen ke master atum abang kene kave dopik. Pen do sita ha atum ke mo pen chethanlo, adorma 80 toka pen le ta chiklo jon, ajon tini kelong ta li mana atum kasiksak master atum dosi. Laso abang asap pine pina asonsi remove kuri thekji mene pusi nephan ke education apine kongli ne un an bor-ilang pusi dak education si changdun meli long jong. Pen laso ke komatlo CEM ke? CEM ke la Bidya Sing Engleng lo. Bidya Sing Engleng pen aphi ke la kene Mongol Sing lo. Mongol Sing pensi ko. Te nangli Joysing Doley atum aphan thekdun longlo ma? Joysing Doley pen si EM dun rap la. Oh, nangli si nang le. Te nangli la ilitum CEM keman cheng Khorsing Terang aphan thekdun longlang ma? Khorsing Terang aphan thekdun longlang. Khorsing Terang nelitum kene ke Suryajan ME School charli hulo ke hadak vang ke. Bahai kene Khorsing Terang atum ke police atum si van se dak, kone talukdar atum hem, apu apu atum hem, kene bang kechonghu bom se dak, police atum si van si, OC atum si van si, hala dak si kabisar late theklong lang. Alangliphan chingkidun longlang ma? Longlang, aphi vang ta ko chetong thulang. Oh, pen salo alangli chingki mesen ma? Chingki. Chingki mesen ta sedeng o. Oh, lasi CEM man chengpo alam lo. CEM man cheng ke abhat ati do. Abhat ati do. Ningkan ko-an lo alangli CEM keman ke la Karbi Anglong District Council along? Kachini ni cheng ke 1952 ke kene le mati, council dolo. 52 pen 53, 54, 55 phli lo ke. Oh, ningkan phli an ke alangli cholong la. Cholong la. Laso aphi ke delo. Te nangli la, ilitum penang an alanglitum pen klemrappet avi atum aphan thekdun longlang ma? Mama lo alang ahut ke Khorsing Terang CEM keman cheng ahut EM bang ko-an lo kedo? Khorsing Terang CEM kedon mancheng ahut abang ke EM bang kethom et pu. Oh, ne the so ke lo charli lang mati. Oh. Lasi ahut pe ahut Diphu abang ta EM atum ne, inut abang netum abang ta homosti lo jalo lo, Sarongpi lo. Oh. Inut abang Khorsing, kene Soisoi Terang lo. Inut abang ke komat pu ne ta bang thom et laso ahut. Bang thom et ma? Bang thom et. Aphi la Khorsing Terang thilot aphi ke Soto Sing Teron ta kene Nihang Rongphar dolang. Oh. Nihang Rongphar do ahut ta he bang thom et. Nihang Rongphar ta ko laso aphan ta, kene pasun thutu aphi Dhon Sotro Sing Teron ahut ta bangkethom avelang. Non aphi si thu abang Dhoniram Rongpi CM nangkeman ahut an ta bangkethom avelang. Mohon Teron, lapen ke la Sar Rongpi, lapen la laso kopulone, Bhanuram Mech, bangkethom avelang. Oh, la hala bang akhei ke hasut ke kechengsi lo bo? Kechengsi lo. Mane la a CM kichithi mane ke bang aphan bar palo ne ta upai besi palo pon dele tum yen. Oh. Laso po. Hala sut pen ta bang Bhanuram Mech ke nangthurdun long la? Thurdun long de konane ajor joram Ronghang pu adim pini pini ha, kene, kopulone, hala Dengaon homosti pen. Hala sut di. Nangli la ilitum Ru Semson Sing Ingti aphan thekdun long lang ma? Semson Sing Ingti aphan ke thekdun longle, ahok alam kethan po. Lake thekdun longle, eta bang chethan, Semson Sing Ingti si jila kehangpi abang lo komarli. Abo khenten lo ta. Alangli school ke SI lang met patang ke. Laso SI pusi school kelang dak Balijan, Dimapur kung Balijan, Rongagora, Hakahora, ho Baguri, Deithor la school kelang an. Alangli ketok kang kadokave rokom den langsi. Ohomia pensi ketok, akhor de mesen, alam de chingki mesen. Si halaso ateng pen nangte, abodi abang chingki mesen rokom bon jele bola. Oh, lasonsi mathadun. Accha, la ante la ilitum Khorsing Terang lo CEM kemancheng Karbi Anglong District Council pulo mati hasut ke di, hasut ke EM bangkethom vet. Bangkethom vet. Oh, te la, te vote ke komat mat atumsi joklong hasut ke? Non ason son ta kadokave jokdun hurhur po. Kechengsi ke netum kachinidun abang ke, la kechengsi abang ke, la Khorsing Terang aphan MLA kepethur ahut te lake gaonbura atum ave. Gaonbura. Sorkari gaonbura atum aphan ave. Oh, sorkari atum gaonbura atumsi, SGB atumsi vote joklong chot. Chot, la bad baki atum longle. Nanglitum ta longlelo? Netum ta longlelo he ki. Laso ke jo bilu rong soro saru sarhan dun la por gaonbura atum. Lapen government aphan tax pi, kene chiklo jon 20 toka miyong, 30 toka miyong tax pi lo, baningkan si 100 ne, 150 ne pi atum aphan abangsi voter list do cholo, la bad baki atum yong le. Voter list ave? Voter list lasonsi do cholo. Ante komantu ningkan si laso voter list abang ke la general public atum aphan, rong aso atum aphan kechelong laso jakong. Laso abang ke amendment kuri do, Bharat Swadhin longlo aphi. Oh. Isi laso hiri ka kosang si ke MLA pu kali ke MLC pu ke mati. Oh. Si MLC along Valley Legislative Council pu hur abang. Koson ha, koson ha? MLC pu. MLC. MLC. Halaso ke koson lo full meaning? Member of Legislative Council pu. Oh. Assembly kali, is Council pu. Oh, aphrang ke MLA pu kali? MLA kali, MLC pu. Halaso hur abang ke kene lo. Aphrang ke kene Sadula pu atum dodun mati. Oh. Sadula Ministry dolang. Acha. Sadula Ministry pen ke lake British adin lo. Laso pen aphi abang kitum te chepahai nangji pu amatsi laso Muslim League aphan itum parem nangji pu amatsi la Congress atum ke hiri lo, amatsi dorde chot. Monit dorde chot si Khorsing Terang aphan ta nep ponchek si, lapu ke, nang kopi bona ning hang nangpipo pusi la kene Bordoloi he. Halaso ase a Bordoloi abangsi Gopinath Bordoloi si kene Chief Minister lo, halaso ke Prime Minister puna. Ante la ilitum penang an laso alam abang chethan urdi, ilitum ke aphrang ke Shillong si ilitum Assam a-rajdhani lo. Pulote ilitum aphan nang-arjulang ma Karbi, nanglitum ke Karbi Anglong konatsi dodunpo pu nang-arju ma hasut? Kolo la non kone 1969 amendment ahut he. Oh. Dolo, lasi nangtum ma konatsi dunji ma, paphrang cheng abang ke North Eastern Hill State pusi ka-demand mati. Oh. North Eastern Hill State pulo amat ke pu Arunachal ta abang belek dokoklo. Oh. Mizoram ta abang belek dokoklo. Oh. Nagaland aphrangsi dokoklo, ka monit masi avedetlo ke la Karbi Anglong pen North Cachar avedo ke. Oh. Lasi netum abang ke kene Hill State pusi pucholo, North East abang papu pudet. Oh. Lasi Hill State pusi hanglo, ta isu hangbom hangbom masi, laso kehang ahut abang ke government pen pulo Nehru Plan pu, pidi koson ne Nehru Plan pu ta kene short lang, la ta kroikre, Scottish pattern pu. Ha England le Scottish pu adim laso aniyom si nangpipo puta pulo sita latum la, kene G.G. Sewell atum kroikre MP atum. Amatsi aphi abangke ha government atum si, so Meghalaya pu nang-iri pusi Meghalaya pusi amen irsi la, autonomous state lang. State binong kali lang. Pilo. Autonomous state pilo. Lasi, laso autonomous state along, mane ke Karbi Anglong pen North Cachar Hill ke nangtum kodal si dunji. Pulo, netum, chingvai pame bitli lang pusi chingvai pame li nangtum hala, council along le nangtum hiri kuri non. Komatsi Karbi Anglong te laso, kene District Council. District Council alongsi la kene vote enlo, matur raidang iti ni vet. Oh. Nang, netum ke, separate state alongsi doji pu abang ni vet, la-an ke ba Assam alongsi doji pu ko. Oi. Ken hala, kopune, abora, Khudro Bora pune pune abang ke lake, kene vote jokdunde. Te ilitum pi apotsi Meghalaya along dodunde laso ke? Meghalaya along dodunde abang halaso abang kan arokom lo sonsi dolo, bang nangthanlo Khasi atum ke tangka do, maha do, rokom lo henten do. Pen bang ke kethek aphrang ri, bepharang atum lo, bang ke likha pora do dolo, jate dolo, rokom te dolo pusi mo longle phelang te chirai piat po. Pu itum hadak dunde iphrang pu. Pen hala pu aron atang ta dhorom ta bang ke, dolo, bele ke do, komsong lo mu itum phai pa lo pondet pu. Pen alongle phelang ta mu itum bang hi pondet pu. Pusonsi pu, pu, kala, Karbi Anglong ke chengche ahut ta, Imphal ke aphrang Khasi Jaintia la Block 1, Block 2 be hapu besi ke van metli. Oh. Wa kusi pon thudet po po itum abang ke lapu tu thim dang pusi dak. Oh, halaso pen ta laso alam ke dolo. Dolo. Oh. Lasi laso, autonomous state, Meghalaya along dodun nangle itum Assam along dodun si. Assam asor fa, ta, atum aphan pulote itum aphan kopilote nangpiji. Ya, nangtum aphan ke la, kene lo, la 69 amendment ahut abangsi nangtum North Cachar pen Mikir Hills District Council atum ke, mo nangtum nangning hanglo le pute, la 244A article. Yo laso abang kene laso, nangtum hiri longpo, autonomous state ke longpo. Pu laso nangvipilo, mo nangtum hiri don. Pu basi pulule pune mane kroidun hoplo basi Assam along lodun choklo pu dodunde lo. Ui. Yo. Puji mene, puji mene pu basi dun chok ma lodun choklo ke nang pu daksi jingthang loklo. Hapu ke ante non isi alam lo he bang chethan than. Jongsi ilitum ta Karbi akhei atum ta Meghalaya state along jongsi dodunkokpo asonte, ilitum ke Garo atum pen langdamlo pulote ilitum Everest kecharli ahin pu non kethek kere ahin pu non ilitum paphrangpik. Pulote ilitum si hadak ke Chief Minister manpo pusi bang chethan than. Sitame ilitum ta hadak dodun asonte ilitum Chief Minister mandunpo, ilitum chingthurpo pusonsi mandun. Bang chethan than le he. Non bang ke pu parlam le, non bang ke Chief Minister ta bang Garo atum si chobom. Meghalaya pusitame Jaintia Khasi atum bang cholongle. Laso alam le he. Lasi la, ilitum non kedo bang tong me ma haso ha pudunji tong me pulo. La nangji kene, state nangji pusi hangdunlo pu longlo so hadak dun nanglo ta bang la haso la ruling party ta bang ke kroikre masi. Oh. La netum ke hangdun so bang ke la ningkan kethom phli bang so ekdom, elang jo kheng kehang state no rest pu hur bang to bang ke thang delo. Halatum ma pu li pu la mane ke hala cabinet pen pa pass lo pen ladak ta, council along ta latum si, Ilitum halaso jongsi ingtang kring atum dopo asonte ilitum ta, hill state along dunji ajakong doji ma so. Halaso ho jongsi, ahok-et pen, kilit pon, akhi do, dat do, kethek kere bang aphai do asonte long doji thai mene. Seta, hapu nelitum nathu binong bang ke vi de nangkepass lo, Bapuram Singnar lo, ne lo, state vanvekpo pu lang ke, longle saktuk saktuk si ke ratan lo, kene semitang ma lo ta lang invet ke. Oh, baki dengan dodun klip. Dodun klip pen ke. Kopi pusi dodun klip lo, ong arnam hasut. Ke lake kecharli atum ta, matric kepass ta neli 63 bang ke second person ke. Ahokpet alam bang ke kethek kere atum kadure ajoine. Kadure lo. Kethek kere atum kadure. Moniram Langne, pulo netum ke niti komon lihu. La Karbi Anglong district ke ho ke netum la class 3 kapuri netum la kethek nei nei lo. Punon nangtum ke class 10 lo mane matric pass lo, BA pass lo. Non nangtum apharman lo hai hangoi pu kai hangkong lo ita. Lason abang ave ita. Ong, ison alam, monit atum chethan than, jongsi Ru Semson Sing Ingti phulo ajarlo, Ru Semson Sing Ingti aphan jongsi CEM pahaidet asonte, di, arleng the paman asonte alangli kethan kejapon mesenji apotlo. Alangli non ilitum CEM kemancheng di, Khorsing Terang alangli ke lo kecharli la-an ave pu bang chethan. Ko-ansi ahok lo pu? Aro ko binong abangke, halaso abangke, pini pina asonsi monit aphan kethan ulta nang na. Oh. Kila pu he. Semson Sing Ingti abangke ASI klembomlo. Klembomlo. Oh. Seta la kene la Khorsing Terang aphan hala kechengcheng ahut MLA pathurun ke Thengkur Sing mati. Oh. Khorsing la Semson Sing apo he. Oh. He Thengkur Sing Ingti abangke la kene Khorsing pen anparta la sama si kethekthe lang. Oh. Hala aphansi kene lo, Oh, mane Ru Semson Sing Ingti asarbura. Asarbura Semson Sing, kene Thengkur Sing Ingti aphansi aphrang Khorsing Terang aphan pachedandunlo. Oh. Remdetlo. Acha, acha. Remdet aphisi, aphi ke abangke kosonson ne masi Semson Sing Ingti aphansi, nephan sonsi, nang sakuri che-u non pu ajahak atum pu ba sakuri pache-ulo. Semson Sing Ingti aphansi pathurlo. Semson Sing Ingti kethur hur abangsi Khorsing ke Ingraji alam ta thekthe, Khorsing ke la likha pora ta ave, Khorsing ke lason son pu apot la Semson Sing Ingti aphan pinut pulo. Ante ajahak punte nangpo ke Semson Sing ke kene Thengkur Sing ko-anlo kepass. Nangpo ke chowkidar si klem ke mission lo kete si nang ke MLA keklem thekpo. Hala sut pi nang su ju lo sut la isi abang drawback nangdokoklo. Oh, laso ajoine pen masi alangliphan. Lapulo pen isi abangke ahok alam bisa nangkoklo, dhorom alam ta dokoklo. Alam abang ahok ma phu laso alam abang, oh, ong arnam. Hello. La dhorom alam ta klang ma so. Klangte. Oh. Mane hala do abangke Semson Sing Ingti ningje tahai mene. Seta la achamcha atum abang kalidi kalang nangji tap la non le la J.I. Kathar le lang ningje tahai mene kalusa atum ningje tap nangji so ban. La J.I. Kathar aphan ta padown hor duty le. Oh. Lasi la, ya pulo, hor jundong le, amuk jundong le, tau jundong le, nangtum ke hi isi kardom atum, son son si kardom atum, pu la arleng kethe apot pu le, lason dun nang, henten dun nang pu lahai, la kene kaningje tap do. Lapen halaso atum la poster, lapen ke la kopine alu ahem ahem keron laso do mati, laso alu ketok ta, lasonsi pine kene ketok tap do la arso ke lapu. Lasi Semson Sing Ingti. Mane dhormo alam pen ta alangliphan keparem ason. Parem ason lo. Pen isi abangke la Semson Sing Ingti abangke lake hau ke-en ta Lobongkom Barua ahom pisi ke-en. Oh. Mo la kado korte atum ta bare si do, dak ke the la district kehang along nangcherapdun puchot, padang ni nangchon puchot ban, akorte atum kado itum hala Lawrence Ingti atum kone, a-DC atum abang nang ingsamdun thuri ma la university chardak ore kon chardak si pu. Oh. Kala John Ingti Kathar, Basa Kathar atum aphan ke bang ta dak ke, kelang se tang mo itum ke pulo de. Hala korte atum ke bang, la piso vangve khangjang Semson Sing Ingti chito pita bu, Lobongkom Barua, non hen men lang thi dikal ke bak si de lang lo ke. Ke lapu. Asomar anta vangve, jok do vangve. Ke lapu sa pina. Pedun karcho cho tel ra nong de, kehang bodi bodi si la. Nangkedun chot, ladak kehang pitang de po, district hang pitang de po si, itum ke, ining keme pen, ingthin keme pen archo nang pusi, ba kani ke tuang ta karcho chot ke. Oh. Ye lapu. Amatsi lason pen isi abangke, la Khorsing Terang atum abangke, Lumbajong ta alangtum si bojedar. Oh. Lapen Borjan ta alangtum si bojedar. Oh. Duar Risa ta alangtum si bojedar. La bojedar amatsi la kadokave itum la kene kopulone sorkari gaonbura aphan appointment pivet ma la di chipong nanglo. Oh. Ke la ke hadak la ke lason keklem pi abang ta de, kroi ta kroi kroi de lo ke. Oh. Lasi la muja kethom, akangcho ne ne muja kethom la. Kene bojedar atum si ekdom heri lo. Abang ke la, abang ke chuchai un-edetlo, lalo adrobe ke. Halaso jongsi la so Semson Sing Ingti aphan ta karchak dun abang archak mesen asonte. Balason keklempi abang duli pute. Te nangli inutvet. Inutvetlo. Mane akorte mar rup deng sakri bang sakri do-et pute inutvet bang. Sam jo lapu. Mat mesen tahai mini seta akam abang lason heno. Adrobe abang dokoklo. Dokoklo lapu je. Pen itum aphan kelangverji abang kali kali bang hadak mite tem tani tang pupa apiso ta hadak si dokoklo pu amat. Ason lahai si ningje tap ningje pu amat rong asor ade be klem beti. Ningje tap ningje pu amat si asor amat si be dak dhok lapu je. Pupite bisen jai mini. Se jang pulo, bani, Semson Sing Ingti versus Khorsing Terang. Semson Sing Ingti hai de se gutei Karbi Anglong ke Christian paman-et thai mini. Ju laso alam ta do mati. Laso alam ta atubon ta sap sap pado. Lahai pen ke rong asor ma rong asor ke. La kani kecho. Lason pen kani kecho. Kani chodun longlang ma ong arnam? Kani neli pu ta kani chodun ke. Nangli chodunde? Neli chodun longlo. Kopi arong lo kani pu ke neli? Kani intel non drug nang tu si. Konat lo kelong long lake? Kante kelong de la ko ke bang long sor Naga atum Karbi bang, kani arong ke dak ke. Arong ke koson lo ong? Arong de kopine amir. Chiklo arni amir song thalo sita arvo black jam. Pen abang koson lo ke kivi po laso armu ke? Ahan ta chobe la kado ve ke. Sita la angphar dopo. Angphar laso morapat do la morapat le, angsong le lapu pine, heri, patheplot heri do he. Lason along la angphar ke angsong lo, ladak athe ason pu, arong lo dopo. Lasi la kani arong ta ding ke ding oi latum penan ve lo, laso alongsi la siri, kini ap ingtang lo pute, pu siri dam dakpo. Tulap pen lo ke pen ye dak aphik nangchon le tulap pen si venpo. Aphik le nangchon ve dak kali do. Arnivang ta pu siri chet. Pu siri dam chet. Rubber arniyom ason eh? Rubber ason thangsi vanpo. Anke laso atula lo ke uvi. Ye la ba kopilo uvi nangpo? La tula along, tula do-an lo pute, atula updetpo, la phe, kene ingsir-etpo, saki-etpo laso alongsi, la kedang, lapu, ekdom dangbom, dangbom, poroi king, boha padu ke, kene angkleng dopo. Laso lo. Lasi laso along abang ke ajahak atum ke bang him pen bonai detlo. Kopine, ri biscuit pen bonai detlo. Laso bonai si le kani. Chopo he. Chopo. Lake nangli kopima. La kene akeso. Ne pokso pute la chote pokso te mi. Upaya. Oh, ne phuso pute laso, kani vet de choji. Pen ke non ne, kene ne thang so de pute la choji sim yam pe long do. Chodun longlo mani nang? Chodun longle. Oh, laphan ta pilo batai si. Jo, pilo ta ho. Pilo mane? Kan ula. Ula kene. Ta mane, mane la non chethan ning nong nang nang le. Hala non doctor abang, kene amahang kethek siksak pik. Amat laso ahut si kecho. Asap o. Amat bisi nangpipi malu sani mejang re. Oh, ya. Lahenlo. Thek thek longle. Bos. Pok syukur ta hedi. Oh. La pok syukur ta laso la pilonglo me, medal. Ya la jat tu sudah mi. Mana chobom, chobom, chobom mat. Chomebom ma aphi ke, kechocheng ke kani si cho, aphi abang kani si nangchorong pu. La karma ke. Ya nelitum ba, neli pu, nangli arjubom neli pu ta, kani chodet apot Tim hem vangpo, la Borkani atum vangpo, Jamrong pen ahata khola chevan doko, ajahak ke, kene tari ni sobi thako po, tari sobom lapu kani nangpibom, mo ketang ote, la bithi pen heri po chemilai po, cheron krei po la, kene halaso hoka pen cheron po, ladak si ke, kene chemong po. Chemong lo. Mong mesen kini ta mongdun longlo pute. Dam lo. Neli mong po abang ke, Arnam aphan ta pi. Oh. La, kene hala Hodaki Baba pu aphan le la be kene aphan ta pi. Lapen ke la, Deopani atum aphan ta laso kani kedang do. Laso kani kedang so pu si, ke mala tangde jade te cheron prui po samung ni ta ingsipdun lang. Ke menmen abang ke pu kangsipdun mat so-ang sita phi raki do lapu ye. Atum bo nangsi mat mihi nangsi mati. Eson alam ti ong. Edhok atum ningje le he. Karbi atum ke kilu kilom. Kethekthe, kachingki no. Dei, anparta la kani le pilote ajat ta bai-i mesen pu ahok ma? Ke bai-i mesen mena ajahak atum ke lason do, kecholong thekthe atum ke. Wala thela choklem thek atum ke inglong do atum an ke bang choklem pore ke thangnat ta dikdari. Pen ke la kecholong thekthe atum la thoi nangsun tuk atum ajahak abang ke lason lo mene. Ke bai-i abang ke lapulo, ke la kani le cholong lote, la an cholongledet seta la kani, so sa-u akevei kecho atum ta do. Lapen ke apan pu ke la kedanglo, amuni pu ke la, kene, padum pu la phinthot. La amuni cho atum abang ta la sayun chi min ta la sa ke sip judute atap kangthim kutak ta rak lelo lapu karbar pina. Jalan. Jala bepari atum kevanglo pote kani si vanpo, Karbi atum aphan pipo, anke longle pine chirai longreret pu ahok ma? Longle rai pu abang ke chinidunde. Chinidunde seta nelitum bihek ha kulo pusi hala dak Bokojan ke Saligram Singh atum lo, Ram Jodom Singh atum helo, halatum dak heri lo, ha Bihar pensi atum bat. Pen homoi si ra dak non Borjan pu kuti khini an ke ekdom bhari nampi pu ba dak, kene, noklang kedang tu, nok bagan kelem tu, kuhiar bai pu tu ben tu. Laso noklang abang ke dak adung rei, laso Bonghom do, Bonghom batas pu do, Bonghom dopik. Anke labangso akan, kena Bonghom abang ke, la train doba hini thom ekdom salonpo ha Bihar. Bihar pon ke hadak abang ke la, kene abonghom arlo abang ke pu ami abang pu si pamepo. Ke la abonghom abo an ene masi dak kani untan mathapo. Ke ingkir huthipo ke aku nang return to the book. Labang netum ene pusi pu me. Ke dak nangli pere kani lo bonghom kali lo bonghom lo sob kani angse lo. Ai tema. Sono kan sono angse lo. Ong Arnam, ilitum penang an hako nanglitum keklem kedam, kethek dam along, ilitum kachinine pinpin, jasemet ove mi atum kachinine alam mus tame ilitum chingki than padolo. Nangli EM kedo ahut, District Council along nanglitum EM kedo ahut, ilitum border dopik. Pulote lapu ke interstate pulote pu Meghalaya pen ta ilitum ke kaiketa lam kelam phonglo. Pu Nagaland pen ta ilitum lam kelam phonglo. Kaprek ke inter district abang ke pu Golaghat dolo, Hojai dolo, Nagaon dolo. Dei, si lam lo lahai abang ke la-an sung-oi. Ta kesung nai ke ilitum interstate along abang sungpik asonsi ilitum thekpon long jasemet Nagaland adu ahoi pen Meghalaya adu ahoi. Ilitum sorkar, council madu sorkar le vang pusitame chingki chethan ke padopo, aphi ke alamthe mokha lamdak ti. A board chairman dak kolan ole, komatsi border kecheraikomji aphan primitive measurement mokha mate permanent solution, mate permanent kopine di border area pulote hadak ason ason department ilitum bidam me, ason ason akum le nelitum bidam me, kecheraikomji aphan si symbolic kechibidamji aphan, police outpost punon, mate ason ason di ilitum klem un. Sitame laso keklemkledet ajoine non abang ke non hejong ta ilitum tapat along. Ilitum di, ilitum akhei sitame avi libunglo. Lapen kaike mata suluk sudak atum mon border ajoine ilitum thekpon long. Longle phelang ke ilitum ke ilongri chipubom sitame kedo ilitum mena abangsi chekomrom. Athema bang kona aso mona aso atum ke dak ta ahim do, ha Bihar ta ahim do. Di, kona mona aso atum an ke lapulo. Ilitum ke ilongri ta lalo, ilongle phelang ta lalo, esakori ta lalo. Ilitum ke Delhi rongsopi ke chongdat dam un-elo. Mate thanda ke permanent do dam un-elo. Kaprek kaprek adim ke ilitum ta avelo, ilitum akhei ke dak an cholo. Pulote nangli ahin pen kopi suggestion mate kopilo kethek dam long nanglitum, nangli EM manbom ahut, mate non pi apotsi laso alam ke nangli ahin pen. Nelitum EM kemanbom ahut anta laso alam la block 1, block 2 pu alamthe ahomoisa ke hasu pin do. Te sita isi abang ve lahelo, je Meghalaya state laso kecheplak ahut abang, delimitation dosi lapu-an pen non ke netum state pu lapu-an netum dode pu laso abang chinidunde. Aphrang aphrang dun-et me sita la 70 ningkan pen laso pu ke Meghalaya lo pu ke Assam lo pu so ave. Lasi la Karbi Anglong aso atum abang ke netum alongle hala anlang pusi kaita chipu apa. Pen isi abang ke locality atum abang asap o kachirapdun nai. Hadak adung are kedo atum hedi. Laso alongle phelang sita bidu ta non neli kachinidam ateng ke halaso non do tahai lo mete halaso abang, ave. Lason avedet. Ya lapu. Lasi lapu la kene Mokoiram nathu, lapen ke pu kopulonia, Umponai nathong de laso athak. So ajo anta Nepali atum si dai cholo, Nepali atum si pu Karbi Anglong doji pu cholo, ta local atum abang la-an ke chirudun abang avedet. Yo. Lapen hala Kharwang aso along te la kene atum, kene Jaintia atum abang ke hala pu arloso pu aphan dopo, pu arloso aphan dopo, ma chedam chevang pu ma pu chevang chot, pu chevang chot man ke latum mesen ken karbu ke latum kaita lason bina. Ke lapu yo. Lasi ram kepan ta pu asor panpo, hapu nangchaidundet. Hapu asor nangkepan along ke chaidunde si lason kacharbu do kaita. Seta laso abang ke charbu seisei. Ahut ke dampo chingki chethan apo netum klempo bri aphi abang ke action avedet na. Themplidet. Si aphi abangthu abang ke border chairman ta binang. Ta le ta council pensi thiksi border chairman pen. Ta border chairman ke kopilo ale ke? Ale hi border chairman abang ke ale avedet non le aphan dai pu kadi aphrang ta border chairman do. Lake rajnoitik atum kene adjustment aphan ave. Nangphan kene son tangtelo ko nang laso lo dei pu. Gari hum dai kokpo la kene jangthu akhorsa pichor pu. Ke laphan nang lason klem dei pu ra jakong ta ave. Ui. Nang lason hit kuru dei nang border apor hadak pen chingvai chingsai ra. Laso atum aphrang kopipi na kenangji la border area non do Nagaland. Ba pu Meghalaya. Pipi ma kenangji, kethirthi ba karbar koson ma pu. Pen pu la Mukoi pu nathu abang laso la aphrang Ingti Sangho aphan abo so di menung ta. Laso a Mukoi abang kene palong ni do. Old Mukoi pen, Huru Mukoi pen kene Bor Mukoi pu do laso abang ke reserve alo pinang. Reserve alo pinang abang ke ari pen itum ke alpo anti hupjor angthek avelo la langroi ta ave ta ave. Lasi laso ahut pensi halaso kecheng pen sena dak angthek pepe do nai apotlo la ali bonai de nai bang Meghalaya atum ke hadak pensi ali nangbonai er ke. Dak kopulonia bojar an anta bang kene nangkuri er ke. Pen la anta pinchong hai. Karbi Anglong la Mokoiram adung lote laso kopulonia bojar adung along pen. Laso kene border laso a post apot ta bang kume kopulonia a MLA bang dak pen uthai podet mat ha Jaintia along kene hadak pondet hadak si em dok ta jok ta chupudun bang ave. Ke chupudun bang ave lo. Ke dor phi ta laso ta si la Tapat abang ta. Old Tapat pen New Tapat pu pi tong den lo. La aroi dak Sarihojan le lake Huru Sarihojan, lake Bor Sarihojan puso ta si. La aphrang cheng binong abang ke Bor Sarihojan lo. Non a Huru Sarihojan abang ke pu Karbi ta lo. Amatsi non la Huru Bor Tapat abang amatsi non ke Old Tapat pinchong ta netum alongle dak an hu ma la. La non along so, sokerol le kibong de dak lo. Amat kachirai thip ya abang ahemphu bidai lo. Neliphan nangliphan hodai kok thok pulang. Puso rokom hala ade iriang se le bapu na kere dhal nai tarwal ni di sorkar pu. Achong re vet nok ta be nang hilo po jari at nok be ke so rokom. Ye lapuson amatsi bang ani thibim lo. Bang ke ha sorkar pen jat pen ta bang ke bibom. Nagaland athu ta song thalo. Nagaland ta non bang ke hala pu Uriam Ghat along bang Assam asor lak mi aphan plung piet ba da Nagaland asor nang sai det. Thang ji pu hi. Ke lapu, non puta, puta ke kem klemklelo, klemkle kalilo. Pu mokoi da, nathu abang da, laso mokoi lu, nathu da son lo la, kini. Ante la, nangli ahin pen kopilo kematha la, ilitum council ajakong pen pi pusi border alam aputhak, non puta permanent solution kali pusitame ason ason ilitum kebidam pen. Mane, dak ke lapuson non si dokoloi kisi kisi sak ke. Ya dak bidamlo le pute khorosa lapen dokok. Athe hala border along pine check post ba pine rokom henten bidam pute ke battalion ba pine ke council si khorosa kok pute. Ke council methang ke police ta pine. Ave, ave. Appointment pipo si pu 200 pi si pu dan pu da pipi de ningkan hini thom ba phrang pen do. Oh, no, no. Lasi niyom pute ke council methang hala itum ahong bidhan along te la council kene police ta, forest department noi pen la kene, sona, area service atum, police pe heri appointment pilong. Police appointment pira itum amonit atum si dak dodun thip nangji apotlo sakori. Kethang. Acha. Ke do theret pu. Ilitum la border area, jasemet, VDP ta dolo, pulote VDP dolo, pulote sorkari gaonbura ta doji ini ta. Pulote rong asar atum aphan an, jasemet, border area kedo atum aphan. Itum council pen lason mane law and order ahin pen, lason license ahili pi pen mane patrolling aphan, amena jongjong atum ke-apji pu aphan kalilo, pu chepaklangji aphan pu non heli command ta do pu isi lason ta unji ma? Ke-unji mane laso abang to ke la, nelitum ta neli phu atum mokha, ho komantu lo neli phu atum ma hili kenam, kene also, 15 toka, 16 toka hili. Halaso, kene Ko-an ha? 15 toka, 16 toka i bongbong. La topi wala hai? Topi wala lo. Kharu la topi wala. 15 toka be? 15 toka be. Hala dui kharu, tini kharu, tini kharu to bagi 20-25 toka long pusi pu. Neli phu atum. Halaso hili wa, hili mokha ta, vanbom, vanbom lo dan nelitum ahem ta, kene, neli phu phuding ta hili do, laso dak nelitum ta men. Hama la non la, ASDC atum lo, kado lo mu pen chethan bom ma, so state kehang atum hun bang, angton ke kurung bang dong pon lap ma avi pin. Oi. Avi del dunu ke Karbi Anglong ke nahok te hili avi. Mami ma, kene bine hili, bine chuklem kene dune bine la chini ta la sorkari ahili do-an te avi prang aphi sar phusar atum ke puta avi pin do. Ado anam ta longle, ajat ta longle, ya tu pon den, pon den. Okay. Kendo aphi ke kopine, la state government pen kopine license pipo ta ho pu ta la self protection aphan vet ba border protection aphan pipi de ke. Nangli neli ba pine dorkar te self protection aphan pine. La-an vet ta border protection aphan pipi de ke. Ke lapu. Kepi un ajakong tong kave ma mate pilote mo pine siksak dakji sorkar atum mo koiphot chepidun nangkokji ba pine son jongsi avili bung pulote mo sorkar atum si adai doji pu tong pipedet ma? Koson tong matha nam le sita niam batai si, le hini lo, Chief Minister ke announcement pilo jina sona, self protection aphan ke so, kene, license. Te lason jongsi Chief Minister pen, announce pulote ilitum jasemet border area kedo rong asar atum punon VDP atum pute alanglitum apply dun melo ma koson? La pu do bo laso ru pisi ke pine a-criteria do tong latum ta. Oh. Kobar pu si ke apply ko yi ma koson. Masi applicable, masi di si jinja. Oh. Api apo atum, ove hini thom kedo atum kalima kalang ma. Oh, lalo. Opu, oh, ong anam, tangte, nangli ke kopilo ante non ke hala, aphrang ta nangli hala sakuri bang chethan ponglo pulote nangli hala ke, pension ke longlelo. Pension ke longledetlo, sita la council along ba laso, kene MAC atum a pension. Pension asap-u la, si chubom chalo. Te loan pine long ma longle, loan apply long ma nangtum la MDC, pension, mate MAC pension. En de long dai sita, puthek keren mati thala ke ba. Non mai ko-an lo ong arnam kelong? Thomkep. Suri thomkep. Suri thomkep. Oh, achiklo vang ta long ma? Achiklo long dang long. Normal ke. Oh. Tamo dusra, kene a CM chilai phisi pini te bar phini bisa labang sing de normal ke longbom la, oh, pachuma. La ke ilitum kechengsi lo bo, nanglitum ave pusi. Lo. Kehang arji dinglo sita non la alangli abang si nangpilo, la ison abang ke churu nai. CM Doctor Tuliram Ronghang si nanglitum. Si nangpilo. Laso abang ding ke lasi. Non abang ke la aphrangsi ke elected pulo. Non aphi ke la nominated MDC atum aphan ta pi-etlo. Amatsi non la mame chekre jon throk, mame ningkan hini, ningkan kethom laso nominated MDC atum aphan pension ta pi-etlo. Sita la aphi thip jongsi keche-olo te laso pension ke longle dolo. Ong Arnam, ante nangli non an ke ko-an arta dopo? Arta ke 1941 pu non kene, suki damtang juni jitu penan ke 85 lo kede. Te non ke kopi pilo nangli kesung ke chethekdam long? Kesung te la, bili, ok no danglo, laso doctor jebak laglo nang operation ni, operation masi kop jop top lo pan mele. Oh, emek pine chechar pamelang? Oh, chechar o ani kali sita, la pine lo tong nai te sosma nangkokji pune. Te an pine, ok pine heji un lang ma? Avelo. Kecholang asap sup cholang sita la-an. Te hor junje bo ong nangli ke? Ni hor jun kejunje abang ke ningkan kep lo selo lo. So, laso apotsi nangli non anta pari suver lo. Pen ke la non sudet cholo ta neli la aphrang dak pen dampo hu, kene bank pen hap, bus station pen pu member hostel, member hostel pen. Non ke chin ot nangver lo? Chin ot nangver lo chingkoi. Oh, ani ke ante koson lo, ok apran kadokave ke? Pano no ma ke, maju maja ini ta asap sap ke sup he. Non la, yarta dobom no tema, amala kopine ikeng kesu tong, iri surep surup lahenlo. Oh, nangli ke usa tu peson nangli se, ase theko ya. Lun ta lun thek mani. Ke lun, lun bang lun un de. Lun. Ini osomar nanglitum asarjang angbong kasedeng nai ma lo? Sedeng nai ta thangta pu thai avelo, kadokave ta sob ateng. Osomar atum nangchinghon bo? Chinghon. Gift. Non ta la kini lo ke, Tezpur kedo a doctor pen la aklengsi Guwahati Doordarshan along kam klem la himipi do tema, amat la banghini si kelang lo. Eta la osomar atum, bahira kedo osomar pinso osomar atum ta poisa nangcherapdun do. Ante ladak ke Diphu Lorlongso dak ke nanglitum pe ko-an aningkan pensi kevang? Netum kini, 67 si do November. Dak si longle nangchenamdun he. Namni. Hala juhu, Professor Terang rai lo, ingsung ong, pini ni letara ong peman, iri bu pasi de la corona atum panu Terang he. Latum si dak le dunui pu nangpusi netum dak do. Laso ke ingrampik lo po? Ingrampik. Ladak along ke sok ke i. Hala non bojar along ke. Oh. Thokvam pine do ma sot ke? Thokvam abi bongkrui do. Bongkrui, bongkrui theklong lo mani dak along ho? Oh, theklong mane ala bongkrui ma ke theklong li seta nelitum adap thang-i dokdo ahui ke chainong aso aphan si nangkecho lake dam lahenlo. Asot ke lason di adim. Sitame nanglitum ke Diphu rongsopi ke di. Ong Arnam, neli kaita monit atum, lahai ta, controversy lo ne, koson lo ne, bang bang ke chipu, ilitum ke, Diphu pu ke, bang akhei amen pu. Ta ilitum ahokpet ke Diphu ke komat amen lo? Langroi pu. Diphu ke la, kini lo, niyom et ke ha thak ke Langlokso pu ke. Oh. Ho la Dhansiri amang pu thak do hedi. Hadak ke Langlokso pusi itu. Hala mane ma Langlom nathu do ha thak ke de do ke. Dhansiri amang do. Ta dak an di Diphu pu lo mang lake. Itum mang si, netum ke dalan ta chini ta Diphu si pu am, ta niyom te ke niyom dak Langlokso si pu nangji niyom ke. Ini ke Langlokso si pu nangpo. Langlokso si pu nangpo. Ta bang ke la, kini, Bichu atum masi, alam pensi bang Diphu pu ilo. Komat alam ha? Bichu atum he. Oh. Kosari atum he. Oh, latum si ki-ir ma? Latum si ki-ir. Oh. Athe Karbi atum ke non se phi pudun lok chot. Oh. Eta aniyom te ke ha Langmang an ke lake Langlokso. Oh. Ilitum penang an Karbi Anglong non ipu parlam le hapu border area pu non, Jaintia Khasia atum alam, saide, dhok di amen mokha. Pulote dak ta parok atum amen saide, pulote pi apotsi ilitum ka District Council jakong, mate Autonomous Council, non Autonomous Council lo. Pi apotsi ilitum amen amun ta ilitum chelardun thek bang bedelo. Ke la deno pusi do batai si report pilo ke la Diphu anda gotekhini, hiri si dangso, ilisan se do si gotekhini Anglong amen te do Arlok amen ta gotekhini de. Eta bang lale te. Kita ta nelitum Lurangso pu irsi pusi Lurangso. Te Ong Arnam, te non, nangli ke non la-an arta lo, 85 arta lo, non ke kri apor ke sar apor. Non ke aphrang ason ra damji ta ining hang aling ta klem un-elo isi alam lo. Ining mang reset pos tame e-ok di e-ok apran lo. Non ke kengarkong ta komjuri bomlo. Di kedam kedo kedam ta non ke kesar apor. Sitame nangli kethekdam along ilitum Karbi Anglong aphrang pen non langdamlo pulote, kopunasi ilitum paphrang bomlo ilitum Karbi Anglong? Neli kechinidam abang pute lalo. Ho kechinidun cheng pen non an. Mane 1967 apor pen non an itum ketheklong. Lake itum akhei abang dak ko ali kave adim dolo, rong kave adim pen dolong dolo, kotehi dolo, kheti beti si choklemdunlo. Lapen kedo kethak kadokave ta bang ason theklongsi, pe ri jengthangdunlo. Oi, aphi de laso abang ke, kene, choklemdunlo. Seta economic development pu abang itum sen kave na pu ta. Social jikhini atum, kene reformation ta ave, economic development ta thangta ave, uthe bang along lapusi jo, son ta ho pusi jo, jan ke. Keplang atum abang plang ret. Plang atum plang ret. Amat non abang ke dak ke, ta nong te, kene a-Karbi atum ta asreni kethom nangdokoklo ko. Oh. Hala kap rong asor kathang kali pin atum. Lapen la akesar kene lote angbong ja atum pine sakuri so sakuri sa atum bokar bokhai si pen angsong, sakuri kethe atum kai si. Amat a-step nangdokoklo dak nangdokoklo. Yo masela rong asor abang aphan ke non puta nangli ta dong dam bom tailo. Eta non puta ahem abilang. Ahem ave ri ri. Seta neli Bokajan block homoi si dak, president keman ahut hadak theklong. Ye la rong asor aphan, kene Indira Awas Yojana pu apotsi adon tin ta pinai. Pinai te la ana kipi ta na pura chetante de.